Bon, awe un primicia, un colaboracion estrecho cu AFAS, cu kende nos ta traha pa hopi aña caba, y nos a introduci awe nos colega nobo cu yama Jonas, y basa riba inteligencia artificial. Y esey lo un tiki mas splica, pero el a permiti nos tambe di haci uso di e momento aki pa elabora e topico di inteligencia artificial, con ATA ta conduciendo un scan mas amplio di organisacion pa asina determina unda nos por haci mas uso di AI, manera nan ta bisa awendia, fuera di locual nos a introduci awe, cu ta un colega nobo di nos departamento di recurso humano, pero fuera di esey tin hopi mas oportunidad pa haci uso di inteligencia artificial pa asina bo agilisa procesonan cu bo por standardisa aun mas y haciendo e organisacion mas eficiente tambe. Pero no solamente nos a para keto na esey, a splica un tiki mas tambe ori di biaha di con Aruba como marca internacional tambe ta haciendo uso di inteligencia artificial for di tempo di pandemia caba y prome cu esey pa asina duna miho servicio na nos clientenan. Por preguntanan, por ehempel, cu ta drenta via aruba.com, cu ta conta cu miyones di bishitante, sigur, tur ta haci uso di e plataformanan asina aki pa asina duna miho servicio, pero tambe tin otro maneranan, por ehempel, via aruba.com, bo por tambe haya acceso na un asistente cu ta yuda via WhatsApp mes, contestando preguntanan di Aruba, cu tambe ta basa riba inteligencia artificial. Pues, a duna diferente ehempel di con Aruba internacionalmente, como parti di su strategia, ta haciendo uso di esaki caba, a elabora aki cu nos tambe haci como organisacion, asina importante pa Aruba, haciendo uso di inteligencia artificial, y awe nos a lansa Jonas, cu ta nos colega nobo, formando parti di nos ekipo di recurso humano. AI pa Aruba significa hopi. AI ta no no di futuro, pero e presente caba. Dus loke ta automatisacion ta un dinamismo diferente na momento cu introduci AI, pasobra ta trece eficiencia na un nivel un tiki mas halto. Dus sigur pa Aruba, pa tur compania, organisacion, esaki ta algo cu bo no por laga pafo di porta mas. ATA tin e primicia cu ta prome compania cu ta introduci Jonas den forma di un empleado virtual. Sigur esaki ta un innovacion cu nos como AFAS, cu ta biba innovacion, ta para 100% su tras. Dus na momento cu ATA acerca nos cu nan kier ta haci uso di esaki, nos support esaki 100%. Dus ATA awe ta haci algo cu na Aruba ainda, di mi conocimento, no a wordo haci, cu ta introduci un empleado virtual cu lo bay yuda e departamento di recurso humano pa por traha un tiki mas eficiente, dus cu ta algo hopi innovativo. Dus Jonas ta bay haci trabou di empleado di HR, pero di un forma obviamente controla. Pasobra bo tin cu trata AI manera ta un persona ta, bo tin cu bisa kico por y kico tin cu haci. Anto poco poco tambe ta bay siña, mescos cu empleado cu a drenta servicio ayera, tin su temporada di prueba y tin su temporada pa desaroya y yega na un experto den su trabou. Pa ATA, esaki ta significa cu nos colega nobo di HR, di Departamento di Recurso Humano, Jonas, lo ta disponibel pa nos coleganan, pa nos empleadonan 24 ora pa dia. E ta un colega manera nos a introduci, cu no ta drumi, cu no ta tuma break, cu no ta tuma vakantie. Dus nos coleganan por haci preguntanan over di normanan, nos polisanan y tur nos maneho interno.